Марий Элысе кугу производство-влак у условийыште пашам ышташ ямде улыт. Санкций бизнесым вораҥдараш ешартыш вийым пуа. Йолчиемым ямдылыме гыч кугу машинам чоҥымо проект марте, пакча саска гыч тӱҥалын у вургем марте. Йот элысе трикотажым, мутлан, мемнан республикыште ыштыме трикотаж вашталтен кертеш. Иктыже Golden Kids предприятий, тушто ассортиментымат кугемдаш ямде улыт. Изирак мастаргудо гыч тӱҥалын предприятий марте. Тыште тӱрлӧ ийготан йоча-влаклан трикотаж вургемым ургат. Чылажымат Светлана Моисеева шке оксаж дене тӱҥалын, а таче предприятий кугу шийвундым конда. Производствым почмо нерген икымше йочам шочмеке шонаш тӱҥалынам. Икшывем моторын чиктыме шуын. Ятыр кычалынам, но нимо оҥайым муын омыл. Лачак тунам шоналтенам: а молан тӧчен ончаш огыл? Тыге модыш машинам пидынам ыле. А вара эркын дене ешаралтын, производство марте кушкынна. Лу ий эртымеке, ургымо цехыште гына кум промышленный агрегат пашам ышта. Нуно кечыгут да йӱдвошт трикотаж куэмым ямдылат. Ик тыгай ургымо машина кудло айдемым алмашта. Нуно автомат йӧн дене ыштат. Технолог-влаклан кӱлеш тӱсан шӱртым изделийын кугытшо ден типшым гына ойыраш кӱлеш. Шокш, туп да вургемын моло ужашыжым чыла машина ямдыла. Ямде изделийым иктыш кид дене урген ушат, кӱлеш годым эмблемымат ешарат. Хлопок да меж йӧршан материал гыч йоча-влаклан йолаш, вуйчием да кофтым ургат, а 2015-ше ий годсек тыште эше школ формым ямдылат. Республикысе туныктымо тӧнеж-влак тыште чият. Тиде чот 40 утлашке шуэш. Пашаеҥ-влак палемдат: йоча-влакын кушмышт дене фирмат кушкеш, ассортиментат ешаралтеш, бизнесат кушкеш. Тачысе кечылан мемнан производствына пеҥгыдын йол ӱмбалне шога. Сандене кугу объемым луктын кертына. Школ-влак йодмаш дене лектыт гын, ме чылаштлан ургена. Импортозамещений нерген ойлаш гын, касвел бренд-влак йомыныт, но эрвел бренд толеш. Ме тидын деч огына лӱд. Сай качестван продукцийым луктына, чын пашам ыштена. Тылзыште тиде предприятий 6-7 тӱжем марте ямде изделийым луктеш. Товарым тунамак Россий мучко, Калининград гыч тӱҥалын Сахалин марте шалатат. Тачысе илыш условий, экономика ситуаций амалкалче-влакым лӱдыктен огыл, мӧҥгешла вийым ешарен, утыр пашам ышташ, у товарым лукташ таратен. Тиде производствымак налаш гын, тыште ончыкыжым ассортиментым кумдаҥдаш шонат.